d rṣaṣ i ineqqen, aql ur mmuteɣ ara. D lehlak di d-xelqen, ur yezdiɣ ara. Ma d rṣaṣ i ineqqen, aql ur mmuteɣ ara. D lehlak di d-xelqen, ur yezdiɣ ara. Widen yeggullen ad iyi-ssimsen, ula di lmut-a semmḥeɣ-asen. Semmḥem-asen, ur ten-tettuɣ ara. Semmḥeɣ-asen, semmḥem-asen, ur ten-tettuɣ ara. Uḥeqq idammen-iw yuzzlen di lbaṭel, akked tmeṭṭut-iw d taqrurt qrib tejjel. Uḥeqq idammen-iw yuzzlen di lbaṭel, akked tmeṭṭut-iw d taqrurt qrib tejjel. Ay ur rriɣ aḍar, ayen ibɣun iṣar, ini f Leqbayel, ma d kumiṣar neɣ aǧadarmi lɛar, ur skniɣ i ddel. Ma d kumiṣar neɣ aǧadarmi lɛar, ur skniɣ i ddel. Zik ttagadeɣ gma ad iyi-yeɣder, zik ttagadeɣ gma ad iyi-yeɣder. Ass-agi theddneɣ, s idis-iw yeḥḍer. Ass-agi theddneɣ, s idis-iw yeḥḍer. Mi yesla ttewteɣ, rrẓeɣ nṭerreɣ, d ssnaṣfa n Ǧerǧer. Yenna-yi ad suɣeɣ, tarwa-k tt-id-jemɛeɣ, ad k-d-naɣ leɛmer. Yenna-yi ad suɣeɣ, tarwa-k tt-id-jemɛeɣ, ad k-d-naɣ leɛmer. Teǧǧuǧeg tmurt-iw, tenser-d tafat. Teǧǧuǧeg tmurt-iw, tenser-d tafat. Xas yedda leɛmer-iw, ddukklent tuyat. Xas yedda leɛmer-iw, ddukklent tuyat. Tamaziɣt tban, iserreḥ-as-d zzman, xas ḥercet ɣur-wat, a widak yeɣran, d ifassen i yimeɣban, ssizedget taswat. A widak yeɣran, d ifassen i yimeɣban, ssizedget taswat. A widak yeɣran, d ifassen i yimeɣban, ssizedget taswat. A widak yeɣran, d ifassen i yimeɣban, ssizedget taswat. A widak yeɣran, d ifassen i yimeɣban, ssizedget taswat. A widak yeɣran, d ifassen i yimeɣban, ssizedget taswat. A widak yeɣran, d ifassen i yimeɣban, ssizedget taswat. A widak yeɣran, d ifassen i yimeɣban, ssizedget taswat. A widak yeɣran, d ifassen i yimeɣban, ssizedget taswat. Bon, ass-agi, on est présent dagi, l'hommage à Lwennas. Voilà, les gens qui ont cru que nɣan-t, eh ben, il est plus présent parmi nous que certains vivants. Comme il dit, Lwennas, il dit une chose, ce qui l'étonne, c'est la présence des vivants, des morts dans l'esprit des vivants. Et aujourd'hui, on le voit, Lwennas, même s'il est mort physiquement, mais il est là parmi nous, son esprit, ses idées, ils sont parmi nous. C'est notre un peu, il nous encourage à continuer le combat qu'il a tracé Lwennas et d'autres personnes. Voilà, aujourd'hui, c'est un bon hommage à Lwennas, pour dire que son combat, il n'est pas vain, il n'est pas inutile. Au contraire, la jeunesse, c'est qui, ils sont prêts à continuer son combat. Voilà.